Miren, hoy está soleado ayer y mira que viene por ahí. ¿Qué pasó, mi nene hermoso? Ay, pues mira, mamá está aquí. Miren. Porque ayer hubo un día muy, pero ¿verdad, Jacob? Muy mojado. Jacob, ven acá. Y los michis estaban que no podían salir. Y miren, ya está todo. Y estoy verificando dónde están. Mira, JJ, ven acá. Y míralo ahí. Ay, qué hermoso. A ellos les encanta estar afuera, así que por esa razón es que cuando llueve, ellos se sienten con poquito cohibidos, ¿verdad? Porque no pueden salir. ¿Verdad que sí? Salieron un poquito cuando dejó de llover. Y Jacob está, mire, feliz. ¿Por qué? Porque ya hoy está, mire, un sol súper radiante, ¿verdad? Y a ellos les encanta, mire, que haya mucho sol para ellos disfrutar el patio. Así que hoy está, mire, él sigue entre las piernas, ¿verdad que sí? Así que mire, feliz día. Hoy es miércoles. Y mire, con un sol brillante. Good morning.